Untuk tanggung jawab moral ngon rakyat, rakyat tinggai ka teubiet nyang ka peugah-peugah uroe kon ka selesai. Karena si Boy ngon Kostar mantong ka ditiek andok, nyang kecuali jih hana ditiek andok. Nyan ho awak droe geujeuet lah ka peujuat ombus jeuet. Karena na ibi péng bacut-bacut jeuet lah ka ikot. Jih mantong ka ditiek andok, ka mita aman, tiek andok nyang mita aman. Bèk hana muphom. Masa awak droe keuneuk ombus, ka lheueh beungèh raya. Oh, kamoe teutap ombus. Nyan bèk, keupeue nyan? Bèk gara-gara bèk ka karu ngon rakan lom. Ha, nyoe nyang maksud lôn. Ban jeulaih kupeugah haba. Ha? Nyang kon ilôn hana rela ku rakyat ngon rakyat karu gara-gara ombus, gara-gara bèk ombus. Nyan lôn hana galak ku sayang. Karena nanti ureueng droe bèk tapeugah ka meunang umpama jih, walaupun nyan ka jeulaih ka tiek andok. Nyan teungoh neudukong hana jak beuet telepon droeneuh. Bèk na kira nanti jak beuet. Ombus. Hai Dakim. Hai Dakim. Nyan nyang peureulèe lôn peutrang bak ureueng droe. Jadi dinoe leubeh göt lôn ceurita bacut teuntang peujuangan Aceh Merdeka ukeue kiban. Nyan mantong neudeungoe. Nyan ék keunoe watèe kuceurita nyan bacut. Masalah peujuangan Aceh Merdeka ukeue nyang lôn inginkan, nyang lôn angkat uroe nyoe nakeuh RAD, Republik Aceh Darussalam. Nyan lôn angkat nyan. Ha, semoga nyan beujeuet keu saboh geurakan nyang dapat membuat perjuangan Aceh Merdeka ukeue deungon pola modern. Bèk lé ortodok kaseb, masa ortodok ka selesai. Talibatkan droe, tu kiban nyang arahan dari peutinggi-peutinggi RAD. Nyoe nyang lôn mainkan. RAD nyoe tu jeuet sebagai ikon perjuangan baru di model baru. Nyang lôn inginkan jeuet keu ikon, ha, ikon perubahan, ikon move on jih. Ha, nyan nyang lôn ingin sampaikan. Cuman nyang keu bah tasak bacut-bacut ileumèe. Ha, kan, bah tasak bacut-bacut ileumèe, karena mantong muda-muda that duek inan. Ha, jadi nyang bèk tapeugah modern geutanyoe pun mantong meunan nyang pih rusak di kan. Nyoe kamoe ureueng dong bak garéh. Ya, nyang pih jak ka meunan. Nyoe kamoe ureueng Aceh Merdeka. Hana meurusan. Nyoe soe? Halo, selamat pagi. Selamat pagi. Pak, saya dari teknisi MNC, Pak. Hah? Bapak masih gangguan internet, Pak? Udah baik. Oh, udah nyala lagi ya, Pak? Terima kasih ya. Halo, udah nyala? Oh, ya, ya. Baik, Pak. Oh, ya, Pak. Terima kasih ya. Nanti disimpan nomor ini ya. Ya. Wifi, nyoe pakai wifi dah aman, tidak perlu pakai dah rumah. Minta pakai-pakai terus tu. Non stop dah peugah siaran. Tambah tabuka di komen-komen ureueng kan, komen YouTube, nonton YouTube, mana. 100 ribèe lé uroe. 100 ribèe lé uroe. Malah hana puas lagi tabuka wifi nyoe. Maka ureueng-ureueng droe lôn sarankan, meunyoe na ureueng padub droe di rumoh, leubeh göt pasang wifi di rumoh. Ka canggih, bayeue bulanan, ya kan? Bayeue bulanan, bayeue tahunan. Jadi tanyoe ka mangat dah di rumoh tu. Gape jih takeureuja di rumoh, sigoe teubiet kan. Ha, jadi nyoe nyang peureulèe, bèk tuan na droe. Ulôn na ramè rumoh, kan lôn pakai tiep uroe ka demi. Belum na habéh. Pakai hana habéh buka. Ha, jadi buka YouTube droe ka habéh. Ya kan, kadang nyan buka YouTube nyan pih lewat-lewat keudroe. Tak bali mah, bali tahu saya. Nah, macam cara pakai bak rakyat kan. Cuman memang teknologi pada berkembang. Kita juga kita tak buat timpal juga, juga timpal juga borom rum. Ada perubahan-perubahan apa dia kan. Gimana kita buat mah. Nah, jadi di sinan keuh peugöt perjuangan Aceh Merdeka uroe nyoe, kiban cara lôn sarankan nyan jeuet neutelepon peutinggi-peutinggi RAD. Hana meucéh teulibat, ya, neupeugöt lé RAD. Semoga watèe tapeurlukan geurakan rakyat kana lewat sumber RAD. Nyan nyang lôn inginkan tu. Ha, meusti peureulèe tapeugahkan deka lewat referendum. Ha, berarti na tagabung lewat nama RAD. Nyan baru teulibat. Baru teulibat nyan mandum. Ha, nyan baru saat nyan keuh teulibat. Bèk na jak libatkan droe mulai inoe, tapi tuléh RAD mantong, kamoe anggota RAD man seluruh Aceh. Ha, bat. Kamoe anggota rat banso Aceh. Nyang cuma nyang keunoe hék bacut. Mantong cara pola, oh, kamoe ureuëng netral. Ya, inan. Nyan keubijakan politik nyan nyang hék bacut. Jadi, ianggap ureuëng-ureuëng nyang ka politik nyan ka kon ureuëng di Aceh Merdeka. Ya, inan gohlom payah tarubah cara mindset seumiki bacut. Insya Allah, dang-dang tarubah, ya, baru membagi lat. Dang-dang berubah, ya, bergabung ilée. Bak rat lé. Ka layak udeb nyang, nyang sisa-sisa nyan, cuba pikir pemerintah kanoe. Bèk peukaya ureuëng kaya. Jadi nyoe udah nyan, dari ideologis nyan, bagaimana mengmotivasi, nyoe peukaya ureuëng nyang mandum gasien. Nyang kaya, kaya inan, normal udeb lah. Tu peunang ureuëng nyang mantong udeb di rata-rata. Nyan nyang lôn na lôn peugah, seandai jih lôn peugah, lôn gubunur peugah. Seandai jih hana keuneuk teka-teka, paham awai. Jadi meunyoe paham awai keudeh, meunyoe peugah gubunur ka sambung jaroe Indonesia hanjeuet nyan. Nyan awak sambung jaroe Indonesia, nyan gaya ortodoks triple nyan. Seumula jih tanyoe taék gubunur, beujeuet tapeugöt kondisi di Aceh nyoe, rakyat-rakyat geutanyoe bèk lé tinggai bak mutéh kiban cara. Nyan rakyat geutanyoe nyoe kiban cara beuna lapangan kerja, kiban cara. Nyan tugaih sidroe kepala daerah. Masalah ureuëng cok mereka, na jurusan laén lom. Bekerja sama ngon gubunur nyang na di Aceh. Nyan nyang lôn cita-citakan setelah uroe nyoe ka terjadi kondisi terpuruk dalam perjuangan. Maka solusi jih adalah cok mereka payah tapeukong ureuëng-ureuëng nyang gubunur, bupati, ureuëng nyang na ide pikiran untuk cok mereka. Nyan kata sendiri. Jadi bèk lagèe si Boy. Nyoe si Boy jih sapeue deh, Boy jih pancuri tujoh jih. Jih ureuëng sekuler. Jih hana galak keu perjuangan. Jih hana galak keu perjuangan si Boy dua. Jadi si Kausar dalam sejarah memang ka pernah ikat aki, ikat jaroe, urip weh. Di awak tentera, di awak GAM. Nyan si Haji, ya Haji ureuëng teken bom. Nyan ureuëng teken bom. Maka nyan dendam-dendam na mantong. Teungku perjuangan nyan. Jadi nyoe keuh lôn teupeue dasar nyan keuh, berarti hana tapilih. Nyan mantong singoh. Ka leubeh ngon lagi, karena nyan bansa cit. Bèk beungèh-beungèh, karena kan gob hana mandum tapaksa dalam perjuangan. Hanjeuet jih. Cuman keu ureuëng-ureuëng nyan bèk tajok jabatan setingkat gubunur, bupati sampai isi anjir. Lôn nyang weueh rakyat lôn na telepon, atau kalau alhamdulillah, sidroe meunyoe keluarga droe ka lumayan lah. Keluarga droe ku ka lumayan, minta keudroe, keudroe macam hom lah rezeki na. Ya kan? Nyoe watèe takalon. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang kadang ka tuha hana mungkin ék ka mita rezeki lagèe mita. Nyan ureuëng-ureuëng lagèe nyan tapeuseunang. Nyan tapeuwajéb peuseunang. Karena udeb jih hana trép di. Dari hitungan jih hana trép secara lahir. Hakikat Allah. Ureuëng lagèe nyan ngigob di luwa nanggroe, ya. Nyan dipeuseunang lagèe nyan, hai bekerja. Nyan meunyoe sopan, bak saboh watèe, meunyoe panyang u, ku ék gubunur, darah teken. Darah teken hana akan kupeukaya droe ku ilèe. Akan kupeukaya droe ku ilèe. Meunyoe gohlom, dia beudeb beutôi lagèe kiban cara beuna-beuna tanyoe lagèe jameun nyang pernah jaya. Baik di lorong jalan nyan, mandum dapat bagi, dapat bagi. Kon tanyoe peugah, tinggai perintah keuchik, tinggai perintah keuchik, tinggai perintah bupati, tinggai perintah sebarang daerah beugleh. Nyan tugaih gubunur. Kon saya keunang-seunang droe gubunur. Pemimpin nyoe, misalnya jih, lôn kupeugah, ngon darah kuteken. Ngon darah kuteken, apabila lôn kupeugah rumoh droe sigohlom, seunang kamoe gasien, kuyue boh, kuyue teut. Nyan kupeugah, kuyue teut, nyan lôn kupeugah droe. Tapi kiban gubunur keuh, dah, kena kasih kaya, ya kan? Mandum ipike lah keu rakyat kali nyoe, nyan paling tadorong. Tadorong, tapi bak pikiran-pikiran nyoe. Mudah-mudahan, beu-ék lagi. Ada nyan, daripada tajok si Boy. Si Boy nyoe kan ureuëng-ureuëng nyang semacam ureuëng sumbangan. Ureuëng-ureuëng nyang lôn peugah bunoe sekuler, nyang ureuëng nyan hana rasa kasih sayang nyan, hana buat rasa kasih sayang nyan. Penting beu-ék ureuëng, nyan tugaih peujuang tuju, kasih sayang tuju. Jadi nyan nyan, ya kan? Wigo mata lagèe ci meuri, ci keuneuk ureuëng, bloe nyan mita nyan mata-mata nyang seso, seso. Nyan cit ureueng lagèe nyan. Nyan dua sang, nyan gaji meunyoe tapeupot hana teuma. Gimana tu? Ya kan? Nyoe beuna penjelasan maksud. Maka oleh sebab nyan, padum na harapan Mustaqiman bagus sagai. Harapan kon lôn, harapan keudroe anu. Nah, tapi lôn meuharapkan lagèe nyan. Peue harapan jih? Pikirlah keu ureueng baik teuntara nyang mantong tinggai hana layak, kadang ka putong jaroe, ka putong gaki, ka sakét. Ha, nyan pikir dilèe. Ha, baik nyan rakyat, meusti teuntara-teuntara nyan, kan? Ya, nyan kiban cara perintahkan setiap bupati nyan ya peugöt nyan. Ya, peugöt nyan. Anggaran hana payah buat laén deh. Peugöt keu laén. Nyan harapan lôn. Nyang keudua, beulanjut. Beulanjut perjuangan nyoe, beulanjut. Berarti hanjeuet MoU. Atau sekurang-kurangnya selesai persoalan nyan berdasarkan peue nyang ka na dalam MoU. Nyan dua perkara. Masalah janji meujanji ketika MoU ka jalan, mandum akan sendiri pasti akan berjalan. Akan berjalan. Hana bak meunan, berarti na bak ureueng laén keu. Yang penting regulasi di miyueb meuzakim ka jalan. Hanya kan yang boleh. Setiap gubernur selesai masalah. Hana meusti nyang meujanji brat-brat that. Ha? Nyang penting rakyat nyoe beuteusedia bahan-bahan pokok nyang penting. Nyan nyang penting. Ha, kiban cara itu kan gubernur hanya mengintikan bak bupati, bupati perintah nyoe keuchik-keuchik atau kecamatan. Nyang meunan jih sungguh-sungguh bekerja. Nyoe kon hai tem, asai teunang droe kaya droe kon nyan tinggai selama nyoe. Nyoe bèk lé berkembang lagèe nyan. Meunyoe di tem mangat that. Artinya dia tumpuk-tumpuk harta meuratusan miliar untuk pribadi droe. Bila bak dipikir meuratusan miliar pribadi droe, maka nyan keuh membuat péng hana berkembang bak rakyat. Jadi rakan kroni na ratusan miliar, po jih na ratusan miliar, po nyoe na ratusan miliar. Di rakyat nyang cuma peureulèe péng 100 juta untuk dapur, ka hana sapeue. Nyoe nyang peureulèe. Jadi hana lah terproses ekonomi mikro, hana jalan sapeue nyang menyangkut dengan putaran péng. Nyang hana meusangkut, karena péng keubah bak jih ditumpuk bak jih mandum. Awak-awak kroni nyoe ditumpuk péng nyan. Nyoe nyang sangat berbahaya. Tapi insya Allah, nyang sangat penting ideologi nyoe ya doh. Nyoe diselesaikan berdasarkan peue nyang kami janji, nyan ka troh lagèe harapan. Karena sinan regulasi berjalan. Baru regulasi nyan sikureueng-kureueng jih rumoh-rumoh masyarakat bèk lé sampai meugleh rumoh. Nyoe bèk sampai na lé takalon. Karena nyoe ka teknologi kon lagèe meunyoe taboh hajat dalam pusoh. Tanom lé, nyoe hanjeuet lé ka jameun era ka ben. Hanjeuet lé meunan, generasi tanyoe nyoe sangat keunoe mental ni. Apabila aneuk-aneuk tanyoe mantong pola lagèe nyan, kalon gob, gob hebat tu. Nyoe bèk lé nyan. Karena igob mandum merata kehidupan ekonomi jih, merata, merata. Ha? Nyoe nyang harus dijaga oleh pemimpin ketika menurut parti. Nyang tahu diri. Aneuk cewek lepas pada, meukat je, meukat keudroe. Asai mudah cara meukat. Isinan bèk peususah-peususah. Ya, dengan meunyoe untuk leubeh maju lom, ya, hubungan internasional kiban cara. Paling meunan-meunan jih. Jadi, mandum tugaih gubernur. Kon jak pikir-pikir proyek jalan, kon jak pikir proyek nyoe, proyek jih. Ha, kon jak teken-teken untuk urusan-urusan dan gas untuk ureueng laén. Ya kan? Ha, jadi nyoe nyang sangat penting nilai, banyak sumber alam nyang na di Aceh beutôi-beutôi sesuai dengan keunuzaman. Meunyoe hana undang, meunyoe huköm hana jalan, nyan mandum bèk cang panah. Tapi beutôi, peugöt undang-undang beujeulaih deh. Ha, nyang keunuzaman. Beutôi nyan. Peugöt undang-undang jadi migas padub hak dayah, padub hak nyang ada. Kiban cara. Ha, karena sumber kekayaan Aceh migas. Na macam tambang. Nyan peujeulaih undang-undang. Meunyoe nyan hana jeulaih, berarti hana akan na kemakmuran ureueng Aceh. Karena sinan adalah ekonomi sinan mendongkrak mikro jih. Ketika ekonomi makro ka na sesuai dengan undang-undang yang menghasilkan kepada dengan pembangunan rakyat, hasil hidup rakyat, nyan baru ekonomi itu akan bergerak, akan industri industrial. Nyan kau dulu, mana yang di bidangnya tidak pulih karena sipen dibantu oleh pemuda dari migas. Nanggroe-nanggroe maju meunan, ya, combat. Nyan kiban cara bipikir oleh gubernur. Meunyoe hana dideungoe Jakarta, nyan baru peugöt perlawanan lom. Peugöt perlawanan. Tapi gubernur beu-fair, beujeulaih. Bèk som-som. Nyoe hana bi di Jakarta masalah hak-hak ureueng Aceh. Peubeudôh rakyat lagi. Ha, paling lagèe nyan. Peubeudôh teuntara. Ha, nyoe peureulèe beuneupham di ulôn droe. Jadi, uroe nyoe, ilèe tabah nyan. Nyan tugaih gubernur keuh. Ha, geutanyoe dinoe fokus, berarti nyan amankan suara 86% 02, semoga bèk sampai sibu kuasa nyan bèk muncul, nyan sekuler ya, hana muncul sampai kiamat. Kon sibui tok, ureueng-ureueng lagèe sibui. Nyan bèk muncul di Aceh kiamat, tingkat gubernur parti sampai geuchik anjeut nyan. Ureueng keureuja jeuet, ureueng keureuja mantong, meunyoe na keahlian jih. Keureuja di bidang ahli apa? Bagi dia, nyan nyoe kan mandum ureueng Aceh jeuet keu pemimpin. Jeuet doktor profesor nyan, tapi bèk lagèe sibui. Nyan sibui nyan kon ureueng angkuh. Nyan nyang bèk. Ureueng-ureueng nyang na ideologi nyang sayang kepada perjuangan. Meusipeue hana, ikeuneuk peuhanco. Kiban jeuet tateurimong. Ikeuneuk peurayeuk PP Pemuda Pancasila. Kiban jeuet tateurimong. Ikeuneuk gadôh nafas-nafas perjuangan. Kiban jeuet tateurimong. Ha? Kenapa ya apa ngon GAM inan? Hana dipeugah GAM ureueng bangai tu. Ureueng hana jak sikula. Iban hana sakét até tu tadeungoe. Misal saja Yah Haji pernah geubela perjuangan. Ya peugah ureueng bangai, berarti Yah Haji bangai. Yah Haji hana jak sikula. Ha? Mungkin yah hana jak sikula. Kan mandum ureueng laén kon na nyang jak sikula tu. Ha? Wali Teuku Hasan di Tiro kon na jak sikula. Doktor Husaini kon na jak sikula. Doktor. Cuba dia peugah bahwa ureueng-ureueng perjuangan ureueng bak hana jak sikula. Nyoe ureueng sakét até. Haji Sobar peue? Hana jak sikula Haji Sobar peue? Sampai di meunan. Sampai banyak ureueng dukung perjuangan nyan. Haji Sobar tu bireuen. Ha? Nyan maka beungèh Haji Sobar. Nyan gara-gara akai busok MNK nyan, ureueng sekuler nyan. Meunyoe keu lôn, pancuri tu. Nyan si Bu nyan lagèe mata pancuri tu. Seso, seso dia jak. Ha, tenang. Ha, tema jaroe ngon ulama pula hana santun. Nyan keuh pancuri tu seso. Padahai je, nyan udah keu singoh cre ngon inong nyan. Nyan patéh neu. Nyan meunyoe ukeue hana dipeugöt klarifikasi mat lakèe beuah. Karena Haji Sobar ureueng sangat keuajaran tinggi that di Bireuen nyan, tokoh Bireuen. Tapi gara-gara si Bu, gadôh keutokohan Haji Sobar. Nyoe ban dipeumaén Haji Sobar. Beutôi, nyan gara-gara jih. Ya, beutôi, Haji Sobar nyang po piti mon jambu di Abia, beutôi. Ha? Nyan gara-gara si Bu, gadôh marwah Haji Sobar. Nyang di Bireuen hana lé Haji Sobar. Gara-gara si Bu. Ha? Karena ipeugöt keangkuhan jih. Pane lom, watèe phon beudôh Haji Sobar, nyan 80 persen 01. Hana tanggong-tanggong. Nyan Haji Sobar beudôh. Tapi di saat dikalon oleh rakyat keu keangkuhan si Bu, lagèe pancuri tujoh, nyan inoe 20 persen hana lé di Bireuen. Nyan ban Haji Sobar. Nyan ban Haji Sobar. Maka uroe nyoe jih Romando. Romando hana tanggung jaweueb. Ha? Hana tanggung jaweueb. Nyoe nyang peugah bak ureueng droe tu, bèk hana droe saoe. Nyoe peugah bak ureueng droe. Dan semoga beumuphom, bèk na mat bèk, nyang ka embus. Embus. Lé peue embus hom? Igob nyang po peusasan ka di anduk. Geutanyoe embus. Nyan Haji Sobar parui geuh. Ha? Ha? Peue keu meutuah, meutuah si Bu. Ka malèe nyoe di Bireuen. Malèe Bireuen. Watèe geupeugöt gempuran di gobnyan, ureueng ramé that jak. Ha? Padub na habéh geupeugöt gempuran. Tapi di dalam perjalanan, mandum ka mundur. Ha? Mandum. Karena kesombongan, keangkuhan si Bu nyan. Nyan kon pancuri tujoh lôn peugah. Muka seso meunan. Ha? Lé watèe iduek hana teunang. Nyoe keangkuhan nyoe keuh rakyat Aceh han teurimong. Nyoe peureulèe lôn peugah bak ulôn droe. Maka, tabalek lom keu judul bunoe, nyoe Aceh Merdeka tabentuk untuk dari RAD, Republik Aceh Darussalam. Nyan gerakan baru, gerakan perubahan, gerakan modern. Cuman nyang keu payah tapeurunoe sibacut-bacut treuk lom kan. Nyang bèk na basa, "Oh, kamoe netral." Nyan tinggai nyan bacut treuk. Ha, hanjeuet jih tapeunetral ketika ka berhadapan antara pancuri tujoh ngon na lam nafas perjuangan. Isinan keuh keukuatan geutanyoe untuk sinergi. Nyan hana muphom lom. Oh, kamoe netral, hana piléh 01. Nyan tok tinggai takeuneuk perbaiki, laén hana. Laén ka update jih, laén ka move on jih. Insya Allah, tadi apa ni sebenarnya tuan anak muda kan? Ha, saboh tu. Oh, nyan karu tu sikit. Ka gitu presiden RAD. Nyan tinggai nyan saboh tu. Ilong ka lupa. Nyoe, meunyoe na Teungku Chiki, payah tapaham rat-rat. Oh, nyoe voting. Nyan tinggai nyan. Hai, kau pergi kan? Ureueng ikot, biasalah hantu. Petinggi payah tajaga. Petinggi payah tajaga. Petinggi kan? Petinggi apa ya? Pengikut dia. Oh, kalau Teungku Chiki. Itu kan juga cok presiden RAD. Tapi kekeh boleh lah. Ibai voting, ibai voting dah. Otak je ibai voting. Ini ya, waktu hana boleh. Apa ya voting ni? Nyoe teungoh-teungoh peugah RAD nyoe adalah gerakan untuk kiban cara lanjutkan perjuangan pola-pola modern dengan di era modern ni. Ha, dengan cara modern ni. Ha, dengan move on dari fanatik triple. Oh, kamoe ureueng netral. Ida lagi kau dekem dia. Habis yang debat. Anjir debat. Bawa anak muda untuk. Ha, anak muda. Jadi debat kau. Oh, mono tetap aku lawan. Nyan beutôi. Jadi padahai ka tabit dekrit presiden. Mungkin kon ikut laju bak dekrit presiden bahwa kan, mandum bansa Aceh, keu dekrit presiden. Meusaboh droe, meusaboh keu lagak that kalimat meusaboh. Nyan mandum teuntra, wilayah sagoe barat, mereka meunan, ada barang udah kiri lôn nyan kan. Mandum wilayah, ya, meusaboh droe. Teuntra, ulama, santri, mahasiswa, pilih keubah. Kiban meusan bak dekrit phon nyan. Meusan dah hana karu-karu lé berarti. Bagus, bèk tapiléh si boh nyan memang sekuler, kupiah san ilôn. Nyan memang ureueng lagèe pancuri tujoh, nyan kupiah san. Jadi, ureueng-ureueng nyang peugah deka-deka, saya sambut nyan. Sambut baik. Sambut baik. Ha, berarti singoh jeuet sinergi ngon ureueng keumeunangan bak 02. Jeuet sinergi. Nyoe nyang hana muphom. Bah kon hék that. Karena ureueng kadang-kadang fokus. Mantong aneuk muda gaya, galak-galak mantong. Kita pun ka habéh galak. Yo, hanya mantong baru galak-galak. Kita ka habéh galak tu. Ha, karai keuneuk habéh galak. Ha, hana lom, hana habéh lom. Mantong na sisa bacut-bacut tu. Jadi, nyoe kon lagak that dekrit. Ha, dan kedua, tapeugah dekrit lom. Bahwa mandum teuntra wilayah sagoe nyang neupeugah droe singa rimueng, keumeunangan neupeugah, peuleumah bak Jakarta, kawai keumeunangan 85% 02. Kiban lagak jih dekrit jih. Lagak that dekrit nyan, hana lé karu-karu ureueng. Dan kon si boh nyang peuleumah. Bak Jakarta ada peuleumah. Kon si boh nyang peuleumah, si boh pancuri. Tinggi taikat kaki, taikat jaroe, ya kan? Nyoe kai meulawan. Keumeunangan, yeh bak Jakarta. Bri teupeue bansa Aceh nyoe kon ngon si boh lawan. Bansa Aceh nyoe lawan ngon Jakarta. Nyoe nyang harus jiteupeue oleh RAT, oleh ASF, oleh PNAD. Nyoe nyang muphom. Hai ureueng mantong ban galak. Kita nyoe ka galak. Makon fokus nyoe. Ha, jadi nyoe kon padahai hana kupeutrang lagèe nyoe. Tapi kucok risiko, hai, keuneuk habéh galak. Tapi cok risiko, risiko peue lom risiko, ka hana tatu'oh peugah risiko, ka. Nyang hana cit. Hana maté meusti udép lom, dia maté. Hana cit maté, mita peugah, kalau maté, itu kayak peugah syirik lah. Ha, nyang hana cit maté tu lom, nyan ban ka tacok risiko. Ha. Baik.